Bom, na mietsky, na Cimiecki, zachowana rozwój. Pim, pam, pim, pam. Ajajaj, na Gosini Szłapi. Manana hava zahay mananareo andafy ty. Zahay ty tsy nahita mpandafy fa tsy azo aminareo avako. Egnaneny taongo 2018 ty, hitondra tsara ho antsika, ho lavitry jaly, ho lavitry loza, ho lavitry aleretigny atsika jiaby. Zanahary agnampy atsika, Jesosy, hanafisafo Masiny Maria hagnano bijou. Atsika tsy mialatsika tsy andro mazava e, tegna mialatsiny aminareo fa atsika afody vavahady reo tsisy mazomody. Atsika veo mbola nanisanay milomay jusqu'à Tour Eiffel agny. Akory, mampilava. Misaotra betsika ho an'ny mpikarakara tonton René Lenoany satria izy no anisany tegna nahitana nanoro lalagna atao saigna ty zavatra ty. Regnitsika moa dadilava fa tsy misy fotoagna tonga eto fa hitanareo fa regnareo laza egny tsy nahazo lalagna fa tonton Lenoany tsy nambelany jusqu'à tamin'ny farany fa tsy tafaboaka teto zay. Misaotra betsika anao fa tonton Lenoany. Oelavelo anao, izy koa karaha ataonao olombelogno jiaby ambony tany ty, raha jiaby mandeha normaly. Misaotra betsika anao. Io tsy ologno poerapoera, tsy ologno selfie, tsy ologno mba hoe misehoseho za ty, fa izy ataoko fa mahay asa anazy atsika jiaby ty. Misaotra betsika anao tonton Lenoany. Misaotra betsika anao ndraiky vadiny koa. Misaotra betsika atsika jiaby zay tonga maromaro namagna zay namagna akaiky ato. Manava français ty. Français brevet de monde. Alao izay. Aia! Manana jogo zay mananao anavelo. Merci beaucoup. Amfanampiana vitanao maro zay. Kulala zay minao. Eka, aman baratsara tsika jiaby. Bonne année tsika jiaby, takanton bobo. Zany programme nareo tamy maraindraigny tamy vidéo hoe essayez donc marquer juste marquer ni anao marquer des souvenirs. Le premier donc tu nous dis nous sommes là ce soir avec Daddy Love. Ça c'est un souvenir, donc un grand souvenir pour nous. Chaque année nous on pense ça parce que Daddy Love est là ce soir avec nous. Bibi pour Daddy Love. Merci non la papa, merci beaucoup micro. Si, t'as tout le monde. Merci beaucoup Daddy Love. Et merci à la Rojami, na Rubé, na Maniafka. Merci. Yaya, sono mamuka kwa Jubilai Tito. Ayo Tito. Sama makin kwa ba omesono cadeau spécial. Merci non, Jubilai Tito. Eh, on se fait
Fasetera. Tsisy mody tsisy mody Fasetera tsisy mody Falany 45 euros zalahy. Anotro fety tsisy magnano demande aravagna C'est io kilany 45 euros zalahy. zay mivolagna hoe aravagna dirako tsy fankiteny mandrakizay dirako tsy fankazahoana mandrakizay. Donc les touises nataonao fa tsara façon fagnandesana fiaragnan'olo toiza fa tsara e za tsy haiko nahita artisty na sakinitriky labosiny za tihina c'est la première fois artiste sasany masaky vola aninakany fasanareo hoe c'est la première fois je vois qu'un artiste rentre à la cuisine demande je vais manger donc c'est lui. Merci madame Fleur, à sa petite coffee de première head. Akory, lehilahy jiaby ato mafoaka volaniko. Za magnataka tonton Nicolas zay solistanay mba hiakatreto aloha izy mba tsy avanao-tsitsika eny satria fety miaraka avao. Izy renanrenay agnatin'ny groupe ato. Mankatsitsika anao tonton, hoena velogna anao. Magnety mameritra tonton. Asegura kwa na mzee. Pim-pom, pim-pom. Solista fa mbola tsara hitanareo nandikana io. Marisa tsy mary. Io mbola tsara hitanareo nandikana io e. Dikan'izegny ravoravo izy. Hoela velogna atsika jiaby. Mitonga sitsika. Azala salengeri. Lela jiaby ano patron anareo jiaby olo jiaby safisafiky azy ano patron alefa ano patron Ano patron. Ano patron. Ano patron. Ano patron. Ano patron. Ano patron. safisafiky aranareo viavike ano io Ano mama sauce. No, no. Size olo jiaby ano patron vabe ano patron ano patron naraka Let's go.